Erki rääkis. And Erki is on the road, he's going at right speed currently. Opa! Mingi inimene oli puu taga ja see togu. She lost her right foot for a second. There was one guy in the bushes who was just doing that. Erki jookseb täie pasaga. Erki's going speed-wise, doing quite okay. Hea tempo, hea rütm, hingamine on paigas. He found quite a decent speed. He could use a little more push though. Selecting before fence. Up. Opa! Ja läheb edasi. Natuke küülpoolt park. Ratsa läks käest ära. Korjab tagasi. Aga on enne järgmist tõket. Next fence. Clearing it like a boss. I'll be the English version. That one. Nüüd kergelt kibutab. What number fence is he gonna jump on? I don't know, there's some fences in there. So that must be number 4-ish, 5 maybe. So now we are filming rider Erki Gallo, and Aspiri is 8 years old, riding in Estonia. She's by Atomos out of Next to her is rider from Sweden, Kanya, Portugal, and Kabara. Ops, ilusti alla. Tubli Aspirin. No Erkiga. Go Erki! Nice! Nice! Hästi! Tubli! Peab käe sinna bussile. Ops, see on hea. Eelmine hobune tegi seal tõrke, Erki sai ilusti üle. I'm just Ja vette. doing Ja vaatame selle ja hüppe, tubli. The guy has left the bush. Noh, nüüd kaotas raja ära. Tas vahel. Tas ju nöörib aga. Siit pidi vist mingist kohast läbi sõitma. Asperi tippab meil üle nööriga väga hästi. Kokku võetud. Suur hüpe. Kohe siis saad järgi. Jah, väga hästi. Ratud läbi. Ja nüüd on aeg hoogu võtta. Tubli. Väga hästi. Tagasi. Vahetus. Kontrolli alla.
kitsad vahed. Kitsad vahed. Ops, sai üle ilusti. Ja nüüd on vaja kasta. kuule, ei saanud speed! Tubli Erki! väga hea! Erki mõtles, et seal kiiruse peale sa võistad praegu. Järgmine kord peab karjama tubli Aspirini, nii ta tunneb ennast pahasti. He's really caught up on the speed. Kusirga. Pea üles. Kaks. Opa. I'm gonna be so scared when you hear that does right. You haven't seen bad falls yet. No. Ops, ja lõpusirga. Spirit läheb. Siin tuleb ringi veel. 6.33, 6.36. 6.40. No jõuab. Man, 4 years that I'm watching it right. 48, 50, 53. Opa! Ja finish. No vast jõudis. Saaks seda natuke hiljem filmima.